Nyob zoo rau cov niam cov txiv cov phooj cov ywg sawv daws, tsoom saib cov mloog nyob rau saum huab saum cua no. Lub sij hawm no kuv yuav los tham txog ntawm ib tug kwv uas kuv muab daim duab tso ntawm no. Nws kuj tau tuaj tawm huab cua thov kev ncaj ncees rau nws tus kheej. Twb yeej vim hais tias nws tus poj niam kuj tau mus deev hluas nraug thiab, ces tus hluas nraug kuj lav kho tus kwv no yog 5 lab xwb. Ces tus kwv xav hais tias 5 lab ces nws yuav tsis ncaj ncees rau nws tus kheej lawm, thiab ua li lawv ua no ces saib tsis taus nws, es lawv muab nyiaj kho nws npaum no xwb mas no tsis tsim nyog li. Rau qhov hais tias nws tus poj niam kuj tsis paub hais tias mus ntsib tus hluas nraug pes tsawg zaus lawm, tab sis nws kuj tsis tau ntaus tus hluas nraug thiab tus poj niam ib teg li. Ces lawv muab tham tham ces hais tias lav kho 5 lab nce mus ua 6 lab no na. Es ua ntej no kuv yuav muab tus kwv no cov lus tso rau peb sawv daws koom ua ke nyob rau saum huab saum cua no. Es nej tsoom saib cov mloog nej xav seb ua li cov kwv tij uas no lawv tus tub tau muab tus kwv no tus poj niam deev ne, lawv ua li no es puas yog no na yom. Yog li no peb los koom saib thiab mloog ua ke ntawm tus kwv no cov lus na. Nej sawv daws saib na, ntawm no yog kuv poj niam deev hluas nraug na. Tus hluas nraug zaum sab tom no na, zaum ntawm tus yawg laus ntawm tom ntej na, zaum nruab nrab no na, nws nti sab tod na. Kuv tus poj niam nkawd tau nyiag kev mus sib deev hauv npab phav na yom. Kuj yog hais tias ntes tau ces kuj yog hais ces kuv tus poj niam yog tus hnav tsho xiav sab pem na yom. Tus hnav tsho xiav nyob rau sab pem na. Tus hluas nraug ces yog tus nyob rau tom no na, kuv mam li kho tsom rau nej pom kom pom ntsej muag na. Tab sis mas nws tsis kam tig los li na. Pom li no nws yog noj nyob rau, noj los yog nuj nyob rau thaj cauv xwb na yom. Ho tus no ces yog nws niam na, tus tig tuaj no na, yog hu ua Ntxhi na, nyob thaj cauv, peb nyob nram Qha Phees na yom. Lawv hais lus saib tsis taus yus li na yom, yus txom nyem ces lawv muaj nyiaj ces lawv deev yus poj niam tab sis lawv tseem hais tias lawv them 5 lab rau yus, lawv saib tsis taus yus li, lawv xav tias ntshe lawv muaj nyiaj ces lawv hais tias yus txom nyem ces lawv hais lus saib tsis taus yus. Lawv tseem heev kawm pais nom pais tswv lawv tsis tau ntshai na yom. Kuv mam li tso lawv li lus rau nej mloog na yom. Lawv hais rau yus tub qaug npaum cas na yom, kuv mam li tso rau nej mloog na. Tias ua dab tsi los yeej tsis tag qhov no lawv yeej mus tom ub ces yeej laj tsis plaub qhov ntug yom. Nws no hu tias no muab xav li cas los qhov no kom cov laus cov laus tuaj hnub no tuaj coob zog nag hmo lawm thiab. Kom sawv daws muab xaj xa thiab muab luj thiab, nyob li xuj no mas nws kuj yog tawv tshua zaum, tawv tshua zaum yog li cas, tshua zaum nws yog tus tub mus deev tom lawv tsev yom, npaj no ho tus ntxhais ho tuaj deev tom tus tub tsev no mas yog ib yam li no ces qhov twg los kuj muaj tab sis mas qhov tham yog nej ua kwv ua tij nej ua xav cab laj mus tom ntej thiab ces muab li 6 lab no nej xwb nej hais li cas? Nej yog tias ub yuav no los ho yuav tsis yuav los kuj tsis rov qab sib tham. Li no yom, qhov nej sawv daws pab nrog xav seb yom. Tus tub tias yog kuv tus poj niam mus thawj nws tab sis mas kuv tus poj niam tias yog nws hu kuv tus poj niam nws mus, kuv tus poj niam thiaj mus nrog nws pw npab phav na yom. Xyov nkawd twb sib ua ho ntev los na yom, tsis paub li tab sis mas tam sim no ces nkawd hais nyias nti nyias ib qho na yom. Tam sim no ces tus tub hais tias nws them 6 lab na yom, nej puas tau pom leej twg tus poj niam mus deev hluas nraug lawv them 6 lab na yom? Yus tus poj niam no los yeej yog liam kawg nkaus li thiab na yom. Txog txij mus ntsib hluas nraug hauv npab phav ces yeej yog liam kawg nkaus li thiab na. Kuv yeej tsis qhuas kuv tus poj niam no liam tiag tiag li. Tab sis mas nkawd ob leeg ces sib ntxiv rau kuv ces nyuam qhuav 8 lab xwb no na yom. Nkawd tus poj niam yeej tsis kam them li thiab, nws hais tias nws muaj 2 lab thiab na yom. Xyov yog lawv saib tsis taus yus los yog lawv saib yus ruam dhau. Yus tsis muaj kwv tij ntse ces luag tej saib yus ruam dhau na. Nej pab nrog xav thiab pab nrog foob khuab rau kuv thiab, cas yus yog neeg txom nyem thiab yus kwv tij tsawg ces luag tej saib tsis taus yus li no. Cas lawv xav tias ntshe lawv thiaj txawj muaj nyiaj mus tas li, lawv xav tias ntshe yus ntshaw nyiaj plaub tsib lab tsib rau lab no ces ntshe yus zoo siab yus tsis tau pom dua nyiaj, txawm yus tsis tau pom dua nyiaj los yus yeej hnov hnov tias tsib rau lab zoo li cas na yom, cas lawv hais lus saib tsis taus yus li ne. Thov kom lawv tsuas muaj pluag muaj txom nyem zuj zus mus hwb deev yus poj niam txawm yuav aim dawb dawb do do. Ces raws li no na yog ib tsoom phooj ywg sawv daws, tus kwv no kuj tau tawm huab cua kuj tau qhia txog ntawm nws tus poj niam deev hluas nraug. Ces qhov uas tus poj niam mus deev hluas nraug no ces kuj tsis paub hais tias tham ntev los lawm los yog nyuam qhuav tham xwb. Mas kuv pom tau hais tias cov xov xwm los yog hais tias cov xwm txheej uas poj niam deev hluas nraug no mas ntau zuj zus li no ib tsoom phooj ywg sawv daws. Muaj ib txhia lawv tsis tso huab cua ces peb thiaj li tsis paub xwb na yom. Tab sis cov lawv muab tso huab cua no ces puav leej paub tej teeb meem no tag nrho li. Mas tus kwv no nws kuj chim siab kawg nkaus rau qhov hais tias tog kwv tij ntawm tus hluas uas deev nws tus poj niam no no ces lawv kuj tsuas yog hais tias kam kho 5 lab ces mus ua 6 lab. Ho nyob li tus poj niam no ces niam tais hais tias tus poj niam lav kho 2 lab xwb no na, ces muab 6 lab ntxiv 2 lab ces yog 8 lab. Ces tus kwv no nws pom tau hais tias tsis ncaj ncees rau nws lawm vim yog hais tias twb deev nws tus poj niam es ua cas them tsawg ua luaj li, es ua cas lawv yuav saib tsis taus nws li, lawv xav hais tias nws txom txom nyem no ces nyiaj npaum ntawd ces ntshe no nws tsis tau pom dua, lawv xav hais tias ntau ntau lawm no. Tab sis mas tus kwv no nws kuj hais tias nyiaj npaum ntawd mas tsis tsim nyog li rau qhov hais tias nws twb tsis tau ncaws tau ntaus li. Yog nws tau ncaws thiab tau ntaus lawm mas nyaj yuav hais tias kho li ntawd los yeej cia li thiab, tab sis nws twb tsis tau ntaus tus hluas nraug thiab tus poj niam ib teg li no na. Ces lawv muab kho li no ces nws pom tau hais tias tsis ncaj ncees rau nws ces nws thiaj li tau tawm huab cua li no. Ces kuv muab tso li no rau ib tsoom phooj ywg thiab cov niam cov txiv, cov nej tuaj mloog rau saum huab saum cua no, seb nej ho xav li cas txog txoj no na. Seb nej xav hais tias kho 8 lab li no xwb los yeej siv nyog lawm thiab vov, los yog hais tias 8 lab li no xwb ces tsis tsim nyog no na yom. Rau qhov hais tias poj niam deev hluas li no lawm ces tus txiv yeej yuav tsim nyog lawm thiab. Ces qhov teeb meem no kuv kuj tsis paub hais tias kuv yuav txiav txim li cas rau tus kwv no na, rau qhov hais tias kuj hnov ib tog lus xwb. Ces kuv yuav muab tham me ntsis li kuv kev xav, txawm hais tias kuv tham yog los peb kuj sawv daws muab ua ib qho kev kawm mus. Ho yog hais tias kuv tham tsis yog no los peb mloog ua chaw dhau mus xwb na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Raws li kuv kev xav, kuv xav hais tias tus hluas nraug thiab tus kwv no tus poj niam kho tus kwv no tsawg dhau lawm. 8 lab xwb mas tsawg dhau lawm na. Mus tab laj ib pliag xwb twb tag lawm na, 8 lab na. Tam sim no 8 lab yuav tsis tau ib tug poj niam lawm na. Mas qhov zoo tshaj mas kuv xav hais tias tus hluas nraug thiab tus kwv no tus poj niam yuav tsum sib pab nyiaj yuav ib tug poj niam rau tus kwv no mas thiaj li yuav yog thiab os. Rau qhov hais tias nkawd twb mus sib deev kiag tom npab phav, twb mus ntes tau kiag tom npab phav li tus kwv hais ne. Twb tsis yog hais tias yuav mus ntes tau tom tej niag ntug kev ntug pas ntses li ib txiv tub uas no nom lis es xuas roob rauj ntawd na yom. Twb tsis yog li ntawd na, twb mus ntes kiag rau tom npab phav na. Mas kuv xav hais tias tus hluas thiab tus poj niam ntawd them nyiaj rau tus kwv, tus poj niam them 2 lab ho tus hluas nraug them 5 lab ces ua 6 lab ces luam tag nrho ces yog 8 lab xwb. Ces qhov no 8 lab ces tsawg dhau lawm na, yuav tsis laib poj niam li os, yuav laib qhob noom noj xwb na, 8 lab no na. Mas yuav kom koob mus yoj xov los nyog mas nkawd yuav tsum them nyiaj, txawm hais tias tsis tau kiag ib tug nqi poj niam los kom tau ib nrab ntawd xav. Muab xam kiag hais tias tus poj niam ntawd twb los ua rau tus kwv no noj noj tau ob peb xyoos lawm thiab, tus kwv no los twb ho tau ua li tsab li pua los ntev lawm thiab ces txawm them tsis ntau 100 percent los kom 50 na. Tam sim no ib tug nqi poj niam mas no mus ua tshoob ua kos ib pluag noj rau niam tais yawm txiv, ces yeej ntau pua lab lawm thiaj li yuav tau ib tug poj niam los puag pw na. Mas kuv xav hais tias no tus kwv no tus poj niam thiab tus hluas nraug yuav tsum kho tus kwv no li 50 lab mas thiaj li yuav tsim nyog. 50 lab no mas twb tsis tau ib tug nqi poj niam na. Tsuas yog hais tias tau ib nrab xwb na, ib tug nqi poj niam. Cov lawv noj tshoob loj loj, noj tshoob tom phav thab qha mas nto ob peb puas lab na. Ho qhov 100 lab ntawd mas tsuas yog noj lub nyuag tshoob Hmoob es poj ua tseg yawm ua cia xwb na, mas thiaj yog 100 lab xwb os. Tam sim no nyiaj Nplog fawb fawb lawm, tsis zoo li yav ntuj thaum ub es 100 lab es yuav ua tau txhua yam na. Ces qhov no yog ib qho kuv tsuas muab piav li kuv kev xav hais tias yuav kom ncaj ncees ces yuav tsum no ua li kuv hais no xwb no na yom. Ho yog yim nyuag lab xwb ces yeej tsis tsim nyog na. Ntshe tej zaum lawv xav hais tias tus kwv no txom txom nyem li nws hais na, es ntshe lawv thiaj li lam muab tus nqi li no rau tus kwv. Yog nws yuav los yuav, tsis yuav los lawv tsis kho. Ces ntshe lawv yuav ua thaj no rau tus kwv no thiab os. Yog ua li no mas kuv pom tau hais tias tsis ncaj ncees lawm thiab na. Yog muaj tseeb li tus kwv no cov lus hais ces tog neej tsa thiab tog kwv tij ntawm tus hluas uas deev tus kwv no tus poj niam ces yeej ua saib tsis taus tus kwv no lawm tiag thiab os. Mas peb ua Hmoob nyob mas kuv xav kom peb ho tsis txhob coj phem phem li no thiab. Tej tug ces ho muab phem phuj dhau thiab, es teb chaws thiaj li muab hais tag npaum li. Zoo li peb nyuam qhuav tham tham txog Nom Lis thiab Vam Muas lawv no ne, yus twb txhaum los yus yeej tsis pom yus qhov txhaum li, yus twb ua tsis yog los yus yeej tsis pom yus qhov ua tsis yog li. Yus tab xav hais tias yus ua yog thiab yus ua mas no tseem yog tham mas das xwb no lauj. Yus twb ua tshaj ua dhau na, es yus tseem hais tias yog tham mas das xwb, yog lwm tus ces lawv muab tua tuag lawm. Yawg Vam Muas hais li ntawd na, mas yawg Vam Muas lawv tsev neeg no mas yog ib tsev neeg uas lawv ntsia lawv tus kheej xwb na, lawv tsis ntsia neeg ntiaj teb txoj kev coj na. Ces lawv thiaj xav hais tias lawv xuas rauj li ntawd mas yog leej tham mas das xwb, qhov zoo tshaj ces lawv tseem xuas phom kom nws ntxeev hlo thiab no na. Qhov no mas yog phem dhau lawm. Ho nyob li tus kwv Tsog Vaj nws cov lus uas kuv muab tso rau peb sawv daws mloog tas los ntawd na, tus no ces poj niam thiab tus hluas nraug ho ua saib tsis taus nws lawm thiab no na. Ces nws los kuj tsis tau kev ncaj ncees ces nws thiaj li tuaj thov kev ncaj ncees rau saum huab cua no hais tias ua li no ne, lawv twb deev nws poj niam na, es lawv kho nws rau nyuag lab xwb na es puas tsim nyog? Es nws poj niam twb mag lawv tsuav ntsuag tas lawm, nws twb tsis tau ntaus lawv ib teg li, es lawv kho li no xwb mas nws yuav tsis txaus siab thiab no es nej ho xav li cas xwb tsoom phooj ywg sawv daws? Nej xav hais tias lawv tog neej tsa thiab tog kwv tij ntawm tus hluas nraug ne lawv ua li no puas yog thiab no na? Yog hais tias yog thiab tsis yog los nej ho pab comment qhia pub rau kuv thiab na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Ho nyob li kuv txoj kev tham thiab kuv txoj kev xav ces kuv xav li puag ta kuv tham ntawd xwb na yom. Tiag tiag lawm, qhov nyiaj kho tus kwv no 8 lab mas tsawg dhau lawm xwb. Tiag tiag ces tsis txhob hais 8 lab na yom, 50 lab ces kav tsij kho ntag os. Kho es kom ib tag ob tag es kom yus thiaj li tsis nrov na. Yog tias koj kho tsawg dhau lawm ces luag los yeej yog neeg tib yam yus thiab na. Luag yeej tsis noj quav loj thiab, luag yeej noj mov loj tib yam nkaus thiab. Txawm hais tias tus kwv no nws tsawg kwv tsawg tij, nws tsis muaj ib tug kwv tij khov, ib leej niam leej txiv khov nrog nej hais, los nej yuav tsum xav rau ntawm lub teb lub chaw thiab os. Nej ua tsis haum nws siab, nws muab nej tshaj tawm rau saum huab cua no, ces tus qhua sab nraud yuav paub hais tias nej qhov teeb meem yog dab tsi. Ces thaum lawv paub hais tias nej qhov teeb meem yog dab tsi ces lawv yuav taug los mus hais tias hauv paus ntsis lus yog li cas. Ces thaum no nej yuav tau poob ntsej muag li Vam Lis los yog tias Vam Muas thiab Nom Lis lawv pab txiv tub roob rauj no thiab na. Mas no, qhov no no ces kuv kuj tsis tau hnov tog niam tais cov lus na yom, tsuas hnov li tus kwv no cov lus xwb. Ces kuv tsuas muab tham luv luv coj los tso tseg li no xwb, peb mam li sib ntsib dua nyob rau lwm lub sij hawm tshiab. Es txawm kuv tham yog tsis yog los thov zam lub txim pub rau kuv na. Es peb mloog tas yog hais tias no nej ho xav li cas no los nej ho pab sau ntaub sau ntawv pub rau kuv thiab na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Es ua tsaug nej lub sij hawm nej los koom kuv thiab.